जोंनो जत borok hamjakya जोंनो जत borok bo hamjakbainani nangya hamjakma borok ba yakari kelangjagoi takapdi yaktaradi sakno hamya lamao tatlangdi God no hambairidi thank you God nung ano boni slaipano kaham rutugui nana bagai chance roma bagai hinai nini sakno brains namoina di hard working khaima baike je borok no nogo a borok no nini life partner ngui tongnani musungnai zat khe asainani tei thuinani simin se sini yago ungya abo khe God ni itsa जों sini life o tamo ungna musung tei tamo khe history silangna musung abo khe sini itsa hard working khlaima bai जों khlaimano history suimano sini itsa khe imang kotor nukdi imang kotor nugui jefro जों samung khainani sengo afro borok kwbang mano जोंनो phaiui idea ro phainai a idea ro ungkha nung a samung kotor no khlaimaya hnoi borok khlaimaya ni bagui bui kubun borok no bo khlaimaya hnoi borok khasongo sini pora sini success no decide khlaiya sini hard working se sini success no decide khlaio जों nugui mano cricket ni guru Sachin Tendulkar bo class 10 jorasi poriwo bini pora bono success khlaiya bini hard work se bono success khlaio laibo jesuk barfano fail engtheng tobo जों sini imang no yakari ruthai goroi eba give up khlaithai goroi जों nugui mano check mano bo bini life o 30 bar fail engkha haifano bo bini imang no give up khlaiya bo give up khlaiya ni bagui no bo tini kaisa successful borong go bo o 30 bar fail engkro boni imang no yakari bo kisen ko sikhangke bo tini success te engkhamon. That's why we should not give up.